Oh, bwoy. Yeah, bwoy, pon di veranda. So now I seh, yuh know seh Dovecot have customer appreciation day today. What? What? Dovecot have customer appreciation day today? Dat mean seh somebody weh mi know dead all 50 years a come touch mi pon mi shoulder and ask mi wah gwaan? Yes, sir. Starman. Yes, sir. Starman, yuh know seh mi waan yuh go buy some rum and salt fi mi, though, sir. Mister Nasty, yuh want rum and salt? Weh yuh want rum and salt fi now? Yuh a go work up yah. Yuh just tell mi seh Dovecot a have customer appreciation day. Yuh never seh a KFC or Courts weh a gi out chicken and TV. Yuh seh Dovecot. Dat mean seh mi haffi protect miself, cause Dovecot only gi out duppy.